Bismillah. Assalamualaikum guys, gimana kabarnya semua? Mudah-mudahan sehat semuanya. Kali ini saya mau review Ronin Hanzo dari Tritech. Saya baru bikin nih headernya di Mio M3. Nah, ini headernya dari bahan galvanis. Alhamdulillah pengerjaannya rapi. Ini bekas pakaian saya di Satria FU injeksi. Oke, kayaknya udah nggak pada sabar. Kita mau cek sound. Kita mulai dari mode silent. Sip. Mode silent ya. Kita masuk mode street. Langsung berubah suaranya. Suaranya ngebas bulat banget, adem. Dan kita masuk mode racing. Suaranya masih adem. Kita gas pelan-pelan dikit-dikit. Guys, gitu aja review dan sound check Ronin Hanzo di Mio M3. Dan ini shifternya dibikinin stopan sini biar nggak lari-lari ininya. Saya bikin lubang di sini masuk ke bawah, saya tembus di sini shifter, kabel shifternya. Mudah-mudahan nanti saya akan bikinin test drive-nya. Insyaallah, mudah-mudahan ada kesempatan. Oke, thanks for watching. Sampai berjumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum.